Tere head kuulajad, 10. jaanuari, seni ikka veel täiesti ilma nimeta digitaalsete uudiste digisaade on teiega. Me oleme saatejuhid Hans Lõugas ja Henrik Roonemaa ja meile on täna siin Meelis Väljamäe. Ja oma nimeta saated me tüürime sinna, et vaadata korraks peale eelmise nädala selliseid uudiseid, mis tundusid vähegi olulisemad olevat. Ja kui tundus, et mis siin maailmas ikka toimub, siis väga palju toimus Ameerikas ühes linnas, kus on aastaid juba jaanuari alguses uut elektroonikat esitletud ja selle CES mess Las Vegases, nagu see toimub. Räägime CES messi siis kõigest sellest põnevast uuest, mis meid IT ja tehnoloogia vallas oli huvitavat ja jõuame rääkida ka ühest käekatsutavast konkreetsest uuest, otleme välja telefonist, mis on siis meie saate külalisel käes ja lõpetame veel südant põksuma panevate uudistega. Ja nõnda on, nii et lähme siis minu jaoks ma ütleks mõneti üllatuslikult selle teema juurde, mille nimi on telerid, sellepärast et need tehnoloogiamessid, kui nad toimuvad või vanasti siis toimusid, sügisel oli siis IFA ja Berliinis ehk siis selline Euroopa keskne teleri ja audio-video mess ja iga aasta alguses siis USA's Las Vegasest suur CES, Consumer Electronics Show ja seal on igasugu asju olnud väljas ja igal aastal need teleritootjad üritavad meie tähelepanu püüda millegagi. Tüüpiliselt need võivad olla siis näiteks mingid, ma ei tea, rullitavad või volditavad telerid või mis iganes mingid sellised tulevikutehnoloogiad, mis on ägedad, aga kuhugi nagu tootmisesse ei jõua ja või siis selles spektri nagu teine äärmus on see, et nad panevad oma teleritele külge imepisikesi uuendusi, mis pressiteadete ja turundusmaterjalidega on väga suureks puhutud. Aga tänavu kõik räägivad reaalselt ühest uuendusest, mis mulle tundub praegu vaadates, et vist tõesti võib olla täiesti asjalik asi. Ja kuna meil Meelis Väljamäe on siin olemas, siis ma arvan, me võiksime Meelis arutada sinuga sellise imeliku asja üle, mille nimi on QD OLED ehk Quantum Dot OLED. Ja ma teen ise kiire sissejuhatuse, paranda mind või täienda Meelis, ma eeldan, et sa telerihuvilisena oled palju paremini kursis kui mina, aga OLED telerite paneele on siiamaani tootnud maailmas, ma ei tea, kas ainult või kindlasti peaaegu ainult LG. Ja näiteks LG ise on olnud suur OLED telerite tootja ja teine tuntud on näiteks Sony olnud ja ma isegi ei tea peast, kas Samsung on need teinud või ei ole, aga igatahes nad nii LG kui Sony mõlemad on kasutanud LG paneele. Ja nüüd on siis tulnud Samsung välja oma enda OLED paneeliga. Mulle tundus, et see vist oli üllatus kõigi jaoks, aga ma ei tea, aga mitte lihtsalt OLED paneeliga, vaid QD OLED. Ja QD on Quantum Dot, mis on siis Samsungi enda tehnoloogia, mida nad on oma tavaliste LCD telerite juures juba aastaid ju tegelikult kasutanud. Ja pidavat olema väga hea asi, Meelisel on varsti võimalus seletada, mida see teeb, aga nüüd on nad siis pannud kokku oma selle QD ehk Quantum Doti ja OLEDi ja tulemuseks peaks olema OLED teler, mille pilt on senisest praegustest palju eredam, mis võimaldab paremini HDR-i teha, mis on asi, mida miskipärast kõik praegu tänapäeval tahavad ja ühtlasi peaks see aitama kaasa veel paremaks muuta OLED-i vaatenurgad, vist veel õhemaks teha selle teleri ja vist ka pikendama OLED-i eluiga, sest OLED-il see sissepõlemisprobleem on suur, aga selle uue tehnoloogiaga pidavat olema nagu parem. Ehk pikk jutt lühidalt kokkuvõttes, OLED paneelide turul on tekkimas konkurents, LG kõrval on teine suur tegija nüüd siis Samsung, kes neid hakkab valmistama, väidetavalt paremaid kui LG ja üllatuslikult esimesed telerid ei tule mitte LG-lt endalt, vaid Sonylt nende Samsungi paneelidega. Aga ma ei tea, Meelis, ma olen nüüd jahvatanud siin, ise ka ei saa aru, tõenäoliselt vist enam-vähem täpselt, aga paranda või täienda mind. Tõesti õigus, ma täiendan paari asjaga. Esimene asi on see, et LG on minu teada ka ainus OLED paneeli tootja, ma ei tea, kas poe hinnas midagi teeb, aga vähemalt siia meie Euroopa või arenenud maale turule nad ei ole teleritega tulnud, et OLEDid on ikkagi LG paneeliga kõik. Ja kui Sony teeb lisaks LG-le endale, siis Eesti turul on tegelikult suurema turu osaga Philipsi OLEDid,
ja Philips teeb ka, aga need on ka LG-d, eks ole, ja loomulikult kõik, siis Panasonic on üks suur tootja, keda Eestis väga ei liigu, aga kes mujal Euroopas on suur tootja, kellel on ka LG paneelid, ühesõnaga kõigil teistel, kaasa arvatud Hisense'il, TCL-il ja sellistel hinnatootjatel on ka LG paneeliga OLED-id olemas. Rääkimata igasugusest Türgi tootjatest, eks ole, Pekod ja Vestelid, keda siin Eestis ei liigu, kes teevad ka. Aga ühesõnaga, see on üks asi, teine asi on see, et kui me räägime Quantum Dotist, siis jah, see on Samsungi tehnoloogia või Samsungi esimese võtse kasutusele, aga tegelikult praegu teeb Quantum Dot ekraaniga LCD-si ka LG display ja mõned teised, nii et see on praeguseks tegelikult Samsungi, teisega kasutavad, mitte ainult Samsung. Aga nad ostavad seda siis, ma eeldan, Samsungit. Ei, nad teevad ise. Ei, ma mõtlen, et seda litsentsi või? Patent, jah, just patent võib küll, aga iseenesest nad toodavad ise paneele sellega. Jaa, okei. Aga see on ikkagi, aga siiamaani on ainult LCD peal olnud, eks, et OLED-ile seda pandud ei ole siiamaani. Et vahe on siis selles, et ma ei mäleta või ma ei märganud, kas sa ütlesid, et üks praeguse LG OLED-i põhilisi miinuseid on see, et ta ei ole sama ere kui on LCD. Just. Ehk siis see on nagu see, mille vastu Samsung oma 6D OLED-iga üritab siis võidelda. Ehk mida siis Samsung teeb on see, et kui LG OLED paneelil on, eks ole, RGB, eks punane, roheline, sinine OLED element ja uutel paneelidel ka valge element ja sinna ette pannakse värvifilter, mis siis vastavalt vajaduseni värvid läbi laseb. Ja see võtab eredust maha, siis Samsung teeb niimoodi, et ta teeb ainult sinise OLED piksli ja sinna ette pannakse siis samane kvantotid ehk siis punktikesed, mis täpid ja just, mis töötavad samamoodi värvifiltrina, aga nad ei võta eredust maha. Ehk see on nende eelis, nad peaksid olema märgatavalt suurema eredusega kui siis LG poolt toodetavad paneelid, kuigi LG selle aasta uued paneelid on ka 30% eredamad kui endised, nii et eks me näe. Aga jah, et kui te olete tumedamas ruumis või tuled kustust, siis pole mingit küsimust, et OLED-i põhieelis on ikkagi väga, väga ideaalne must, eks ole. Aga kui päike paistab otse ekraani peale, see võib probleemiks olla ja see on nagu selle Samsungi uue tehnoloogia eeliseks. Kas teine asi on, seleta mulle see HDR-i maailm ära, mina olen kuidagi sellest rongist natukene maha jäänud ja ma saan aru, et kui sa tahad HDR-i vaadata, et siis see tippeledus muutub järsku nagu tähtsaks, mitte et sulle kogu aeg pommitatakse seda hirmus eredalt, aga mingi stseen tuleb, eks ole, et siis on vaja lühidalt väga eredat pilti näidata ja seda need praegused OLED-id nagu ei suuda. Tegelikult ega siin on ka see, et kui me räägime nagu kogu sellest toredast asjast, millest keegi aru ei saa, ehk siis eredusest ja nittidest ja kvantumpunktid täpikestest, siis tegelikult on ju see, et me räägime ikkagi nagu tipust, et kui me võtame teleri, mis maksab seal 500 kuni 1000 eurot, mida inimesed ostavad, siis ega seal see eredus on ka LCD paneelil suhteliselt nutune, ta jääb ikkagi sinna 300-400 niti kanti ja piik on võib-olla 700, eks ole, et ega ta tegelikult nagu kaugelt ideaalne ei ole. Kui me võrdleme, et Blu-ray masterid, mis tehakse, siis nende HDR arvutatakse kuskil 4000 niti peale, nii et selles mõttes, et see keskmine tele suudab näidata 10% sellest, mida tegelikult vaja oleks. Aga jah, et selles mõttes on jah tõsi, ma korra pidurdan sind. Ma tooks selle võrdlusesse nüüd näiteks sülearvuti ekraanidega, kus ütleme hea sülearvuti ekraani eredus on selline 400 pluss, eks on, ma ei teaks 500 nad lähevad, aga ütleme 400 pluss on hea sülearvuti ekraani eredus, aga ma soovitan nüüd proovida, eriti praeguse pimedal ajast istu, kui seal on näiteks mingi ütleme uuemat sorti MacBook või ma tea, mis lähevad väga eredaks või ma arvan, et teised lähevad ka, pane oma eredus põhja istu seal ees, no ei ole eriti mõnus, et isegi see 400 on tegelikult ju päris palju ja mul on endal LG OLED väga mitme aasta vanune, ma peast ütleks, et selle eredus on, ma eeldan kuskil poole peale keeratud, ma ei mäleta, kindlasti mitte põhjas. Et see tegelikult ongi ju see, et see eredus ongi oluline siis kui päike peale paistab sulle arvutile, sul peaks kunagi paista liigne väike peale, kui see just õues ei ole. Ja arvutiga on võimalik ära minna, eks ole, selle päikse käest üldiselt. Ja teine asi on, suvel, kui sa tahad tõesti rannas arvutit kasutada, siis võib-olla on see oluline. Aga ja teine asi on see, et kui sa HDR sisu vaatad, siis HDR-i puhul, millest me ennem pool jäigi jutt on see, et seal on oluline see, kui must on kõige mustem koht, kui hele on kõige heledam koht, eks ole, nende omavaheline vahe, et varjudest tuleksid detailid välja. Ja seal on nüüd see, et kui intelligentselt ja kui palju on sellel ekraanil tegelikult seda varu, et ta saab korraks mingis nurgas heledaks minna. Mingi sähvatuse korraldada, eks ole. Just nimelt, ja see on nagu see probleem ja see on tegelikult see, mille poolest see Samsungi uus paneel on parem. Aga kuidas see tegelikult välja näeb, seda me ei tea ja minu arust kõige põnevam selle juures ongi see, et see esimene pääsuke tuleb Sonylt ja ma väga tahaks näha, kas Sony teeb
ja just, et mida Samsungit endalt vist nagu üllatav, et ma ei saa veidi aru, miks see nii on, et kas tõesti Samsung maksis või Sony maksis Samsung displeile rohkem kui Samsungi nii-öelda korporatiivne vennas, eks ole. Aga tegelikult põnev on sellepärast, et kui nüüd Sony on kogu aeg teinud LG paneeliga OLED-telereid ja kui nad teevad sama tarkvara ja sama pilditöötlusprotsessoriga erinevate paneelidega, siis ma väga tahaks seda võrdlust näha, et kumma siis tegelikult parem on. Siis kui me paneme kõrvuti Samsungi teleri ja LG teleri, kus on erinevad tehnoloogiad sees, siis neil on oma pilditöötlus, neil on oma tarkvara, eks ole. Me ei saa seda üks-ühele võrrelda. Aga kolmanda tootja puhul me saaksime seda võib-olla enam-vähem üks-ühele võrrelda ka päriselt selle paneeli headust. Praegu on selge, et kõik ajakirjanikud, kes seda paneeli oma silmaga näinud ja isegi oma nii-öelda tarkvaraga saanud seda proovida või nad ei ole nagu pidanud Samsung ei ole neile väga kätte hoidnud sellega, eks ole, siis tegelikult nad on ikkagi vaimustuses. Ja ma just tahtsin öelda, et meil ei ole ju otseselt põhjust, see telerite turundamise maailm on suhteliselt jäle, eks, et kuna uuendusi on väga raske teha, siis iga aasta nad on sunnitud mingisuguse pudina ja vidina välja mõtlema, see räägitakse suureks ja hiljem tuleme, eks ole, siin meie ja ütleme, et see kõik on mõttetu või peaaegu et pettus, et ära pane tähele. Ja mulle tundub, et seekord ei ole see peaaegu et pettus, nii palju kui ma olen ütleme, ise me keegi Las Vegases ei käinud, on ju, ma ei tea, kas see üldse toimus vist füüsiliselt, eks? No peaaegu, eks siis enamus tootjaid ja ajakirjanikest kohal ei läinud, aga midagi. Meie näinud ei ole seda, eks, aga mulle tundub nendest kõrvalmuljetest, et see on nagu päris asi ja minul ei ole eriti põhjust kahelda Samsungi ütluses, et see asi on eredam, aga seal on nüüd terve hulk küsimusi, mida me ei tea, eks, et see teoreetiliselt võib olla, et ta mõjub, ma ei tea, värvi edastusele ja täpsusele, teoreetiliselt võib olla, et nende eluiga ikkagi on mingil X põhjusel hoopis kehvem, kuigi arvatakse, et on parem või ma ei tea, mis iganes asju võib sealt nagu tegelikult välja tulla. No rääkimata sellest, et me ei tea täna hinda, mis pidavat olema kallim kui OLEDil ja odavam kui mikroLEDil, eks, et mikroLEDist me selles kontekstis rääkida ei saa, et kõige odavam mikroLEDiga teler on $90 maksab üle 100 000 euroni, et see ja, ei ole nagu aga Sony toob praegu välja kaks telerit 55 ja 65 ja ma miskipärast arvan, et ma ei tea, palju maksab LG tipp 65-ne, kuskil 2,5 ma arvan praegu 1000. Ja ta äkki jääb isegi 3 kanti, aga ega ta ei ole pildi poolest parem kui 2000-ne tippmudel, seal on pigem vahe helis ja mingid paneel on sama, eks ole, aga ütleme, et 2000-ga ma arvan, võib-olla natukene peale 2000 saab täna 65-tollise LG tipp OLEDi. Ma arvan, et selleks, et Sony telerid tegelikult on kogu aeg olnud kallimad kui LG, et nad ei tahagi odavalt müüa, see on nagu prestiisi küsimus, eks Sony on kogu aeg olnud kvaliteetteleri synonüüm ja sinna nad tahavad jääda, et neid ei huvita nagu selline odavas otsas võitlemine. Aga mind huvitab pigem see, et kui tuleb lõpuks ikkagi Samsungi enda logoga mis seal on, eks, jah. Et sest, et tõenäoline on, et ega nad LG-st väga palju kallimad olla ei saa ja et nad müüksid ja siis võib juhtuda tegelikult ja kui Samsung hakkab lisaks Sonyle, eks ole, ka teistele konkurentidele paneele müüma, siis ma tahaks väga loota, et see konkurentsiefekt saab siin toimima, et kui LG OLEDid tegelikult on läinud, üldse tänu sellele, et LG müüb siis ka display müüb ka teistele tootjatele oma paneele, siis tegelikult OLEDi hind on ikkagi ajas nagu päris korralikult alla tulnud. Ja praegu ta ei ole väga palju kallim, kui on hea LCD ja vahepeal on tekkinud, kui me mikroLEDist rääkisime, tegelikult eelmine aasta selline suur hitt oli mini-LED, mis on siis sellised pisikesed lambikesed seal taga ja mis oli jah, see on juba meelest läinud. Tegelikult mini-LED on siiamaani, täiesti töötab ja on siiamaani olemas, mini-LED on üks suur probleem. Ta ei ole märgatavalt odavam kui OLED, ehk siis mini-LEDiga telerid on kallid ja kui minul oleks võimalus valida sama raha eest mini-LEDiga teler või OLED-teler, siis ma võtaksin OLED-teleri. Et lootus on see, et see mini-LED lõpuks võtab selle tavalise LED-i, tapab ära ja võtab selle koha üle, eks selle odavama sinna klassis, aga seda ei ole veel juhtunud. Tahtsingi selle uudise nüüd lõpuks siis sellise lihtsasti arusaadavasse konteksti panna, et kui ütleme praegu minna jahtima ühte keskmisest paremat telekat, siis on OLED olnud see märksõna, aga kas sa ütled, et nüüd võiks oodata või? Et ootame ära, millised need... Ma tahtsin täpselt seda arutada. Meil saabuvad. No, üks selline lahti ütlus, mida kohe võime siia juurde öelda, on see, et kõik, mida me täna räägime, on USA turupõhine ja need asjad, mis Euroopasse tulevad kindlasti hiljem. Ka need uued mudelid tulevad tegelikult USA turule kevadel või suvel, eks ole. Et Euroopas jõuavad nad ka kevadel või suvel ja võivad jõuda hoopis teistmoodi, võivad jõuda hoopis teiste tarkvara omadustega, nii et me tegelikult ei tea, see Euroopa teleturg on natuke teistsugune. Tehnoloogiad kõik samad jõuavad siia ka, aga millisel kujul või millise tarkvara poolega, seda me ei tea.
ja no mina jahin pigem 75-st ehk siis tegelikult 77-st vist see OLED-i Aga 77 mina arvan, seda ei et, tule. Äkki Samsung ise teeb, Sony ei tee igatahes esimese. mina arvan, et praegu nagu oodata ei tasu, sest et ega see vahe ei ole nii tohutu, see hüpe on veidi on, aga ta ei ole, mina arvan pigem, et see selline põnev asi selle juures ongi see, et on olemas konkurents, kes võiks hinnad alla viia, eks ole, et see on nagu selle, aga seda ei juhtu muidugi, ma arvan, et see juht, kui see konkurentsi poolt hindade alla viimine võiks juhtuda järgmisel aastal, mitte sel aastal. Mina arvan, et on, oota, ma tahtsin veel lõpetada, et ma arvan, et on olemas inimesed, kellel mina täna reaalselt soovitaks oodata. Ja need on need inimesed, kes on oma kodukinosse pannud igas mõttes palju nagu raha või ootavad sellelt palju elamust, et kellel on võib-olla eraldi ruum, eraldi helisüsteemid, kelle jaoks see on projekt iseeneseseks, et mul on super pildiga mingi kodukino asi, neil on täna võib-olla, ma arvan, neil on vähemalt 65, aga võib-olla suurem teler ja võib-olla on see, nad ootavad nagu uuendust, siis mina ootaks, et kui sa oled selgelt inimene, kelle jaoks, kellel on kõik need mingisugused Dolby, mis iganes atmosed ja kes nagu väga ootab selle pildid täiesti tippkvaliteeti ja võrdleb ja kes on nagu selline pildifiil, siis neil ma kindlasti soovitaks oodata. No, siis on tegelikult ju kaks asja, esimene asi on see, et kui sul on sellist ütleme nii, et kui sul on need võimalused, sa raha ei pea lugema, siis sa lähed ja ostad praegu endale selle microLED paneeli ära. Siis ostad aasta pärast microLED-i või? Okay. Just. No, ja kui sul ja kui sul raha on nagu natuke rohkem loed, siis sa ootad mõni aja, kui see microLED läheb hinnapoolest paremaks, et mina näen jätkuvalt, et microLED on teleri tulevik. Millal see meile kohale jõuab, seda ma ei oska öelda, sest et ta on praktiliselt kõigi OLED-i eelistega ja praktiliselt mitte ühegi puudusega, aga hind on praegu nagu veel ikka 10 korda kallim kui OLED-i puhul. Eks. No jaa, aga see tähendab, eks ole, et see on 30-40 000, sa ütled, et on selle suure, veel rohkem, rohkem ikka, aga see ongi see, et me näeme seda, et vanasti siiamaani oli Samsung ainus, kes microLED paneeli tegi, eks ole. Sel aastal CES-il tuli microLED paneeliga välja ka LG display. Me teame, et Apple väga aktiivselt arendab microLED tehnoloogiat, kuigi nende selline liikumine on vastupidi, kui Samsung LG teevad suure ekraani, lähevad väiksemaks, siis Apple'i väidetavalt esimene microLED tehnoloogial ekraan, mis olema saab, on Apple Watchis, ehk siis nagu vastupidi kõige väiksem. Ehk me näeme, et turul tootjatel on väga suur huvi microLED-i arendusse ja see võtab aega nagu kõik ägedad asjad, aga kunagi tuleb kindlasti. Seni on jätkuvalt see, et OLED ekraan on parim ja sellel järgnev on siis mini-LED, eks. Ja ühesõnaga, oota, aga Meelis, mis me nüüd lepime? Mina olen natuke nagu seda meelt, et on inimesi, kes võiksid selle aastakese oodata pool aastat ja vaadata, mis saab. Ja teistpidi, kui see teler on sul elutoas, nagu minul on mingi hübriidrollis, et natuke lapsed vaatavad multikat, natuke mängitakse PlayStationiga, natuke vaadatakse filmi, et ta ei ole nagu eesmärk omaette minu Just. Elus, siis mina ei näe põhjust veel istuda mingisugune 12-18 kuud ja vaadata, et äkki see kuude oled ongi see, et sel aastal me saame veel parema pildiga telereid näha hinnaga, mis on umbes sama, mis varem või natuke kallim, kui me sellest QLED-ist räägime või QD OLED-ist räägime ja järgmisel aastal me ilmselt saame näha paremat hinda. Aga jah, aga kui me OLED-ist juba räägime, siis ma lisaks lõppu ühe asja, mida mina ei oodanud, et tekitab nagu sellist elevust, nagu see CES-il tekitas, on see, et LG tegi maailma suurima ja maailma väiksema OLED-i ja see väike tekitas erilist elevust, nimelt LG-l on nüüd ka 42-tolline OLED 4K ekraan. Kõik ütlevad, et see on ideaalne teler, et sa saad kasutada seda nii, siis lõpuks ometi on kvaliteetse pildiga väike teler, mida saad kasutada kas lastetoas või väikses toas ja see on ideaalne mängurimonitor 42-tolline. Ehk see tekitas nagu rohkem elevust, kui ma oskasin arvata. Aga mänguri, neid OLED monitore on ju tehtud, minu meelest oli ühel Samsungi Chromebookil oli näiteks, mis tuli eelmisel aastal välja, oli OLED ekraan ja nende puhul mina seda sissepõlemist kardaks nagu ikka eriti, sellepärast, et sul on mingisugused ereda, mul vaatan oma Windowsi siin all vasakul nurgas on valge see Start Windowsi logo, no ma arvan, see põleb mul nagu kohe sisse, all paremal nurgas on valged mingisugused kellaajad ja muud asjad. Ja siis on sul Windows 11 või seal on sinine logo. Okei, valge list on vahel. No juma saan muuta, aga mängudel ka, et kui sa ikkagi 300 tundi mingisugust mis iganes mängu mängideks, et siis ma olen suhteliselt kindel, et seal hakkab midagi sisse. Ei, ma olen nõus ja tegelikult ka seda arvati ka CES-il, et
noh, tegelikult juba Samsung on öelnud, üks esimesi asju, mitte nad ise selle QD OLED-iga teevad, ongi mängurimonitorid ja Dell on ka lubanud teha samal tehnoloogial monitore, ma arvan, et teised ka. Et ilmselt see on ikkagi see, kuhu see asi ka läheb ja just suuremad mängurimonitorid siis ja tegelikult ju me teame, et Samsung on kogu aeg olnud nagu üks parimaid mängurimonitorid tootjaid ja ilmselt see on ka üks asi, kuhu siis see asi edasi areneb. Aga noh, üldse väga huvitavaid ägedaid monitoreid oli ka CES-il väljas. Samsungil oli 55-tolline kumer ekraaniga monitor, mida sai pöörata püsti, vertikaalseks, siis see kumera osa nagu see ülemine osa läks põhimõtteliselt pea kohal, eks. See on nagu väga fantastiline. ja, aga võib-olla me võiksime nendest teleritest tegelikult meil ju veel rääkida, et kuna meil otseselt täna ju aeg peale ei suru ja minu meelest ka sealt CES-ilt väga palju nagu muid neid tohutuid teemasid välja ei tulnud, me võiks seda teleri maailma natukene edasi nagu sutsida. Et Samsungitel on mõned huvitavad asjad, mingisugune uudis tuli ja kõik hakkasid sumisema, et Samsungi telerites on NFT tugi. Ja kes ei tea, mis on NFT? Ja siis, selle üle naersin ka mida. Et... NFT on siis selline krüptoraha maailma jätk või uus kuum teema krüptomaailmas, mis on siis põhimõtteliselt võimalus osta, ma ei tea, siis digitaalseid teoseid. Ja mitte niimoodi osta, et nagu filmi laenutusest ostad ja vaatad filmi, vaid et unikaalseid digitaalseid teoseid, ehk et kui Hans hakkab tähtsaks kunstnikuks ja teeb digitaalse maali, siis mul on võimalik osta temalt see ära ja kuhugi interneti avarustesse läheb siis kirja võltsimatul aga mida siis Samsung loob teha? Aga nüüd see on siis Samsungi telerites on siis selliste digitaalsete, ma ei teagi, teoste omamise tõestamise tugi, ma ei saanud täpselt aru. No tegelikult on see on kuvamise tugi pigem, et tegelikult see on ju loogiline minu arust mõnes mõttes on naljakas ja jabur küll, aga kui see niipidi võtta, internetist pilte näidata telekas. Just, et Samsungil on ju see, et kui sa, nende Samsungil on olemas see frame telerite seeria, mis näitabki kunsti, eks ole, et töötab su välja ütleme nagu nii. Ja kui sul nüüd olemas mingisugune kalli hinna eest ostetud NFT-ga kinnitatud digitaalne kunstiteos, miks ei võiks siis seda oma ekraani peal näidata teistele? No see läheb sinna kategooriasse nüüd, kus iga aasta püütakse teha hullu turunduspinne, et mingi mis ja, praegu moes sõna on. Just, et ei saa näidata. Aga mis Samsungi telekat ei ole selle huvitav, et nüüd on need uus pult, mis ei vaja patareisid. See on nagu minu arust eriti äge, sest et seda, ma seda tehnoloogiat olen kuulnud nagu varem, aga see, et see nagu päriselt nagu kasutusvalmis on, seda ma pole kuulnud, et see tuli nagu nii-öelda ikka täitsa ootamatult. Nii, ühesõnaga Samsungi on pult, jah. Oli juba varem selline pult. Tuleb vist kõigi kallimate mudelitega. Aga kas Euroopas ka? Jälle see küsimus, see oli USA mess, et me ei tea mitte midagi, aga kuidas ta seletage ära? Mina kuulsin, et ta laeb ennast Wi-Fi ruuterist tulevate Wi-Fi lainetega. Kas nii on küll või? Just. Ehk siis selle kas ma pean selle ruuteri peale panema siis, kui ma tahan laadida või? No tõenäoline on see, et ilmselt lähemale võtab ta aktiivsemalt seda voolu, aga see on umbes samamoodi nagu päiksepatarei laeb paremini siis, kui päike paistab, aga ta laeb ka siis, kui pilves on, eks. Aga samamoodi on see, mida lähemalt on, seda efektiivsem ilmselt on, seda me ei tea, aga tõenäoliselt. Aga samas on äge, lisaks on tal ju ka päiksepaneel, mis oli eelmine aasta ka Samsungi pultidel, said akna laua peale pannud, raadis ennast täisi pidanud pistikusse panema. Nüüd on siis nagu lisaks sellele päiksepaneelile on ka siis see, et ta laeb su ruuterist kiirguvate raadiolainetega. No see on tehnoloogia, mida on varem ka natukene katsetatud ja proovitud, aga ta nüüd esimeses sellises tarbijatootes minu teada kindlasti võib keegi parandada, kui seda on veel olnud, aga sisuliselt see on see, et raadiolaine kiirgus pööratakse energiaks, aga ta on kasulik ainult nii madalal võimsusel, kuna need ruuterid, mis meil kodus on, ei tööta nii hullult võimsalt, ta on ohutuks, nad töötavad üsnagi vähe võimsalt, siis ta ka suudab laadida energiat ainult nii väiksesse seadmesse nagu pult, et mitte nagu telefoni laadida nii ei saa juhtmevalt. Aga see on tegelikult juhtmevaba laadimine tegelikult kaugelt. Ja äge on ju see, et see energia, mis ruuter õhku kiirgab, ei lähe kaduma, osa sellest ei lähe kaduma. Just, muidu on ju elektri raiskamine, pane ruuteri tööle, aga kõik kiirgus läheb raisku. Et see on lahe asi. Aga mis Samsungil veel oli põnevat uut? No täiesti uus tarkvara on, eks, et kui nagu raua poole pealt neil rohkem midagi väga uut ei ole, veel natuke paremad mini-LED paneelid ja natuke paremad siis QLED
tavalised QLED-ekraanid. Aga põhiline ongi see, et tarkvara on uus, minu arust see uus Dysoni põhine koduekraan meenutab mulle väga Chromecasti või Apple TV-d või sellist. Ühesõnaga kõik ju tahavad, et sa telerit lahti tehes oleks sul ees ju kõik su pooleli olevad asjad ja need nii-öelda sinu lemmikud ja siis võib-olla mõni maksaks neile raha, et see just nende sari oleks, eks ole, seal sul nina ees kogu aeg. Aga noh, kui oluline see on, ta on parem, ta on kenam ja võib-olla kasutajasõbralikum küll, aga me lõpuks jõuame ikkagi sinnamaani, et me ei tea, kui palju seda uuendatakse ja lõpuks on meil võib-olla ikka vaja mõne aasta pärast sinna mingi pulk külge osta, eks ole. Seda me ju tegelikult ei tea. Ja ma vaatasin, et seal on nüüd ka, nad on huvitava käiguna integreerinud mänguteenused sinna telekatesse. Jah, mängukeskused, oluline see, eks ole, seal on siis GeForce Now ja Google Stadia voogedastus mänguteenused on kohe sisse ehitatud. Ja ilmselt võib-olla tuleb kunagi tulevikus ka teisi asju ja lisaks nad üritavad kuidagi siis seda konsoolide ühendamist ja sellist seadistamist mugavamaks teha kasutajatele. Ma ei ole täpselt aru saanud ilma nägemata, kuidas see välja näeb. Aga selline ja muideks LG tuli ka Stadia ja sellist GeForce Now tugi, nii et see ei ole mitte ainult Samsungile omane. Aga need striivitavad mänguteenused, nendest ju veel eelmisel aastal oli ikkagi arvamus või selline vähemasti lootus, et see ongi tulevik, eks, et igasugune konsoolindus kaotab üldse mõtte ja kõik tuleb striimitavalt nagu Netflix, et nagu kaotasid Blu-ray mängijad enamiku tarbijate jaoks mõtte. Aga see ei ole ikkagi, mulle tundub kaugeltki niimoodi käima läinud ja ma ei saagi aru, mille taga see on, et ühest küljest see tundub mulle olevat nagu ärimudeli taga, et see kõik on jube kallis ja ma ei tea, mingites teenustes on vähemasti see, et sa pead need mängud ikkagi niikuinii eraldi ostma ja siis veel maksad selle eest, et sa saaks neid striimida ja see on selline tohuvapohu, et kus nagu mõnes mõttes muna-kana probleem, oleks meil selline Netflixi moodi keskkond, et maksad mis iganes. Lisaks on see, et ka Netflix üritab ikkagi siseneda mängude turule, aga tegelikult seal ongi ju see, et üks asi on õiguste küsimus ja kes kõige rohkem teenida saab. Aga teine asi on ikkagi see, et meie internetiühendused ei ole piisavalt head ja meie siin Tallinnas ideaalsete ühenduste otsas, mille üle meil ikka meeldib pinguda, on nagu selline üks asi, aga mujal maailmas on see päris kurb isegi siin Euroopas ja Ameerikast rääkimata, seal on nagu väga suuri piirkondi, kus nagu netiühendusega, neil on lisaks sellele, et neil on kiirused aeglased, on neil ka ju nii-öelda see ka võrguga või juhtmega ühendustel on ju piirangud peal, eks ole, et neil ei ole piiramatu ühendused. Et see on kõik probleemiks ja seal ongi see samane munakana, et kas siis see nõudluse või vajaduste suurenemine lõpuks paneb operaatorid liigutama või operaatorid teevad selle käigu ise enne ära, et me ei tea seda, aga seal on neid probleeme. Põhiprobleem on ikkagi kiirus ja siis see hilistus ja kui kaugel see server sul on ja meie teatavasti siin Eestis ilmselt meie kõige lähemad serverid saavad olema kuskil Skandinaavias. Jah, aga mul tundub, et ma proovisin mõni aeg tagasi seda GeForce'i Nvidia mänguteenust ja see teenuse kogemus oli mul ikkagi väga veider, et sisuliselt ma pidin olema järjekorras. Mul näitas, et minu ees on nii palju inimesi, kes praegu mängivad, et kui siis sina saad mängida poole tunni pärast. Sisse, et kujutate ette Netflixi, kus tahad minna seda sarja vaatama, mis sulle väga meeldib ja siis on praegu 18 inimest vaatab, kui nad seal episoodi lõpuni jõuavad, siis on sinu kord. Ja see on ju täpselt sama, mis vanasti, kui sa pidid minema ja sa ei saanud seda videokassetti või DVD-d, eks ole, keegi teine oli seda välja võtnud, et ega see väga palju just on ju. Et ma tunnistan ausalt, et küllap paneks neid servereid juurde, Hans, kui sa tahaksid iga päev seal 6 tundi käia, et ju nad siis ostaks mõne serveri juurde. Jah, ja teine asi on see, et konkreetselt kellegi serveris mängin, hoidma see serverit töös ja see ei ole odav. Just. Aga vaata, mäng on ka teistmoodi toode kui film. Ehk filmi ma vaatan ära mis iganes 2 tunniga keskmiselt ja ülitõenäoliselt rohkem ei taha vähemasti lähemal ajal vaadata. Siis mäng on ikkagi lühemalt sarju, jah? Jah, mäng on ikkagi 60 tundi, mõni mängib 300 tundi või et ta vist on nagu teistsugune toode ka natukene. No ta on teistsugune toode, kõige olulisem see toote erinevuse juures on see, et mäng on interaktiivne ja film ei ole, eks film sa vaatad passiivselt, sul on need samad bitid, mis sul on, jooksevad sul ilusti alla, aga mängu puhul sul peab olema esiteks see, et nii kui sa midagi näed ja vajutad, siis peab selle puldi info jooksma serverisse üles tagasi ja siis see muutunud liikumine peab jõudma seda sama kiiresti alla tagasi, eks ole, et see on ikkagi nagu tehnoloogiliselt oluliselt keerulisem, kui on mingit staatilist pilti striimida. Aga samas see tundub mulle ikkagi väga loogiline, et see tehakse ära või ega ühtegi nagu selget põhjust ka, miks me ikkagi peame neid gigabaite endale alla laadima ja eelkõige ka just see rahaliselt, et kui täna tuleb mingi uus mäng välja 60, 65, 70 eurot, need hinnad lähevad kogu aeg, ronivad ülespoole, nad leiutavad kogu aeg uusi
põhjuseid, eks, et miks ma peaksin veel rohkem maksma, et see ärimudel on, mulle tundub nagu kehva või on põhimõtteliselt küps selleks sellise mängude Netflixi tulekuks, et ma maksan 9 € kuus ja mängin mida iganes, aga ilmselt me ei ole ikkagi veel nii kaugele jõudnud ei äri mõttes ega vist tõesti ka nagu tehnoloogia mõttes, et ma täna ei oska usaldada seda, et see tõesti töötab. Selle taristu üleval hoidmine on kõvasti kallim kui sellise filmis taristu üleval hoidmine, see on üks probleemidest, ja ütleme, kui sa kutid ette, et Netflix, kui palju arvutusjõudu, et kui võimsa arvuti, piltlikult öeldes, peab Netflix ostma, et mulle näidata õhtul, ma ei tea, Friendsi, siis see arvuti ei ole väga võimaseks, et see, ma arvan, ta saab, ütleme, maksab võib-olla seal, paneme lihtsalt numbri maha, ütleme, et ta maksab, võib-olla 50, et ostab Raspberry Pi, eks ole, et kuigi nad tegelikult ei osta, ma tean, aga lihtsalt võrdluseks, et üks selline mõnekümne eurone arvuti vabalt suudab striimida mulle seda, mida ma tahan, eks, ja minu mõtteline osa Netflixi võimsusest on väga odav. Nüüd, kui me räägime sellest, et milline oleks minu mõtteline osa mängu Netflixi võimsusest, siis see ei ole mõnikümmend või 10 või 5 eurot, ma arvan, see on vähemalt 500, aga tõenäoliselt rohkem, et see riistvara ise on 10 korda kallim, rääkimata energiakulust ja kõigest, et ja järelikult see teenus ise, mul on väga raske ette kujutada, kuidas ta saaks olla sama kallis kui Netflixi filmi edastamine. Et need samad, no ta ei saagi, sellepärast me vaatame. Kordades peab tulema kallim, on ju. Aga siis ma juba küsimus. Kui me praegu vaatame ühte kõige edukumat taolist teenust, millel on kõige rohkem potentsiaali, see on Microsofti Xbox Game Pass, eks minu teada selle hind täispaketil on kas 15 või üles isegi, nii et on ikkagi praegu kallim ja võib-olla läheb tulevikus veel kallimaks. Seal on lisaks veel see, et seal siis on veel selline mehaanika, et kui sa selle 15 eurose paketi võtad, siis tegelikult sa saad mängida seal mingisugust piiratud valikut mänge, mis paremaks läheb, aga siis on sul seal nii-öelda plugin teenus, et sa mingi stuudio mänge saad mängida, siis kui sa maksad 5 eurot juurde ja 10 eurot juurde ja lõpuks võid nagu maksta päris palju. Ja samas meil tekib nagu küsimus, et kui nüüd see hind läheb näiteks, ma ei tea, 24,96, 29,96, 19,96, et kas siis nagu käiks seda raha välja? Et juba tarbija poolt hakkab ka tagu tekkima, et ta läheb üle psühholoogilise piiri, eks, 9,90 Netflixi, ma ei tea, palju Netflix maksab praegu, mis iganes on. No rohkem ikka kõvasti. On rohkem või? Ma ei ole ammu vaadanud. Kui sa 4K tahad, siis sa maksad ikka 15 või isegi üle. Lausa, no võtta, aga siis mängud, ma ütleks, peaks olema ju, ongi tuleb 29,90 näiteks. Aga seal ongi see, et kui sa mängid väga palju ja see teenus töötab suurepäraselt, siis see 30 eurot kuus võib-olla ei olegi sinu jaoks probleem. Aga sellega kohe kaovad ära kõik nii-öelda casual mängid, kes natukene tahaksid mängida, sest nende jaoks see on liiga kallis teenus ilmselgelt. Võib-olla sealt saab ka teha tegelikult see, et kui sa mängid mänge, mida see pitlik Raspberry Pi suudab ära vedada, et siis see on odavam ja kui sa tahad mängida seal GTA 6 näiteks, siis maksad rohkem. See on loogiline. See on loogiline, et see millalgi tuleb, aga praegu vist tundub olevat neil mitmeid probleeme. Kas meil on veel teleritest midagi rääkida või? Meil võib-olla, tegelikult ongi see, et telerit tuli ju kõigil teistel ka, et LG osa me juba rääkisime, et LG kõige olulisem asi on see, et neil on mikroLED ekraan ja lisaks on neil siis 97 tolline ja 42 tolline suured OLEDid, nii et selles mõttes on suuremad ja väiksemad kui varem. Ja ka väiksematel, et Hisense'il on samamoodi unik mini-LED ekraanidega telereid, millel on 2000 nitti eredus kõige kangematel mudelitel ja sellised täiesti ilus disainiga, et ka sealt odamas otsast tegelikult tuleb nagu sellist päris häid asju. Aga teleritest nagu sellised suuremad uudised on vist nagu kokku võetud. Okei, teeme siia siis vist, Hans, kas sul on teleritest veel midagi meile, midagi pajatada? Täitsa on vist pilt ees telekal. Teleril on pilt ees. Nii, aga siis me võime vahetada temaatikat ja ma eeldan, Hans, et sina oled meie teemafalli pannud autoteema või ei ole? Sony otsustas autosid hakata tootma. Jaa, ma pistin sisse sinna. Ma ei tea, kas te teadsite juba, et Sony juba eelmine aasta see käis millalgi läbi, mingi imelik uudis. Ja mina ei saanud selle aasta sellest aru, et mina saan aru, nad ikka tahavad teha nagu autodesse mingisuguseid nii-öelda kiipe ja sensoreid, aga nüüd mis tahavad päris autot teha, jah? See oli enne, jah, et Sony nüüd siis oma Vision S on siis nende kontseptsioon.
nüüd 02 seeriaga ehk siis 2022 oma, näevad pilti pealt välja nagu elektriautod, nagu nad on tänapäeval ja tahavad panna siis sinna sisse kõik, mida üks Sony teeb, et kui sa mõtled korra, mis on Sony nagu eripära, milles nad on turul unikaalsed ja mida nad oskavad, siis täpselt sellest nad oma auto ehitavadki, et sinna panevad näiteks nii palju sisse oma neid sensoreid, kes on, no Sony on ju ütleme maailmas number 1 kaamera sensori tarnija, siis et põhimõtteliselt hoida siis silma peal 360 kraadi auto ümber ja rääkimata kõiksugude lidaritest ja muudest sensoritest, mis siis aitavad kaasa sellele, et auto on kogu aeg teadlik, mis tema ümber liikluses toimub, kuni jõuda välja selleni, et ta sõidab ise autonoomselt ja nii edasi, aga see kõik on alles nii-öelda töö käib, et oota, aga kas see ikkagi päriselt nad kavatsevad tulla nagu füüsilise autoga, sa usud välja millalgi või? Nad testivad seda kindlasti jah, ja mulle tundub, et selles elektriautode tootmises on praegu selline periood nagu järgnes mingi 4-5 aastat pärast iPhone'i väljatulekut, kus kõik tegid nutitelefone, siis nüüd teevad kõik elektriautosid. Aga seal on ka see, et minu arust kui enamus neid välja kuulutatud elektriautosid on selline vaporware, mida teevad mingi startupid, kus ei ole nagu, mida varsti ei ole ühesõnaga enam, et kuule, tõsiselt võetavad, no Sonyl on natuke rohkem raha, eks ole, aga tõsiselt võetavad autod tulevad ikkagi nagu päris autotootjad, kui me ei räägi Rivianist või Teslast. Rivian, see on miljardeid väärt autofirma, elektriautofirma, mis suutis eelmine aasta müüa 11 sõidukit, no mis vaporware, see on standard tänapäeval, et sa müüd 11 autot ja saad näed miljardeid. Neil on taga päris investorid, Ford ja Amazon, eks ole, punkt 2 on see, et neil on päris auto, mida ette näidata, mis sõidab ja mis on müügis. Erinevalt paljudest teistest. Aga ei tea, Sony oma pole veel näinud, aga nad ütlevad, et testivad seda liikluses. Ma tegelikult tahakski öelda, et kui Sony selle auto lõpuks autoks teeb, siis ma ütleks, et see on palju tõsiselt võetavam tõenäosus, et see ka päriselt nagu olemas olema saab, kui mõnel teisel autotootjal või niinimetatud autotootjal, eks ole. Aga ta võib jääda ka selliseks autoks, mis on päriselt olemas, aga ta on umbes nagu Sony telefonid, et sa ei näe seda mitte kellelegi, mitte kunagi peaaegu. Ja noh, tõenäoline on ka see, et ega Sony ilmselt autode tegemiseks oma tehast tegema ei hakka, et ilmselt nad ikkagi lasevad selle kuskil Jaapani partneri mõnel Nissanil või Toyotal kokku panna. Aga see on, minu arust on see natuke tore selline võib-olla ka liikuv müügikataloog kõikidest, mida Sony oskab teha, et noh, seal on samamoodi on ju Sony telefonid tegelikult ruumiline heli, PlayStation on Bravia Core, mingi video, PlayStation just, PlayStation on selle asja osa ja nad tahavad teha lihtsalt nagu striimitava versiooni, et kui sul on kodus PlayStation 5, siis sa striimid selle oma autosse, saad mängida. Jaa, aga minu arust kõige parem Sony uudis tegelikult, kõige parem uudis oli tegelikult see sama QD-OLED teler, aga kõige nagu lahedam uudis või ägedam või naljakam oli see, et nad kinnitasid, et PlayStation VR 2 nimi saab olema PlayStation VR 2 ja rohkem mitte midagi, eks nad ütles, et see tuleb, nimi saab olema see, millal, mis hinnaga, mis omadustega, seda nad ei rääkinud. No nimi on paigas, siis on vara veel võib-olla jah. Oota, aga meil oli teine auto uudis veel, ma saan aru, et BMW on teinud värvi muutva auto. BMW tegi jah, otsustas ka, et CES-il kuidagi silma paista ja siis auto, mis muudab värvi, sõna otseses mõttes vaatad on valge, siis muutub hallikaks ja siis muutub mustaks ja nutikas lahendus tegelikult, et see sama, mis teil on Kindlites ja e-lugerites on meil kõigil see tehnoloogia e-ink. Ja minu arust see on veel selline veel rohkem kontseptsioon kui Sony auto, nii et selles mõttes, eks kunagi turul tuleb. Seda tutvustati kontseptsioonina, aga ta on nutikas, et sa saad, e-ink on ju teatavasti tehnoloogia, mis ei nõua energiat, nõuab ainult selle muutus ühest seisundist teise ja lõpuks see, et ta nagu ei ole praktiliselt energiat vaja minev eraldi tehnoloogia, aga küsimus on, et kas ta annab praktiliselt mingit kasu ja siis lõpuks on see soojuskiirguse muutus, mis on heleda ja tumeda värvi puhul erinev. Tegelikult et see võib olla. Selle autotunni või see CES-i auto uudist, mis väidetavad CES on üks üle aastate parimaid autoshowsid üldse, ehk siis selle analüüsi võiksime jätta Tarmo ja autotunni teha, aga paar asja, mis tegelikult neid ka juba läbi käis, aga minu arust, mis on nagu veel üks asi, mis Ameerika ajakirjanikud võttis täielikult nagu käed-jalad värisema, oli see, et Chevil tuli terve hunnik elektriautosid, kaasa arvatud elektriline truck, mis nagu ameerikastel kõigil südame põksuma paneb ja minu arust nagu teine selline eriti võib-olla ka meid puudutav kontseptsioonauto Mercedeselt nimelt tuli siis välja päriselt olemasolev ja sõitev kontseptsioonauto, millega nad lubasid tõestada, nad suudavad sellega ühe laadimisega sõita 1000 kilomeetrit.
nii et see on nagu minu arust selline milestone või üks asi, kuhu me võiksime edaspidi liikuda, et selline 1000 kilomeetrit sõitev auto Eestis tingimustes ikkagi oleks väga teretulnud, kui see ka kunagi lõpuks sinna mitte Mercedes hinnaklassi liigub. Mulle see värvimuut, minu meelest seal oleks väga suur turg. Vaata kui suur turg on näiteks igasugusel digitaalsel personaliseerimisel, et kellelgi on mingisugune iPhone'i kest või kas või terve see Fortnite on selle peale ehitatud, et sul on mingi skin või mingi asi, et kui ma saaks ikkagi autole tõmmata oma hommikuse tujuga sobiva skin'i peale mingist äpist ja neid kujundusi osta ja midagi teeb Johnny Ive ja midagi teeb kes iganes tuntud kunstnik, kes parasjagu moes on või midagi sellist. Sa saaks osta NFT, et oma autole selle uue välimuse tänaseks. Ja lõpuks ometi oleks mul võimalik ka näidata seda, oma ostetud NFT-d kuskil avalikult presenteerida ja nii edasi. See on ikkagi täitsa killer. Kui sa oled ostnud omale NFT-na digitaalsed Nike'id ostud, sa saad panna need omale BMW kapoti peale. Jaa, aga seda võib ka teistpidi näiteks teha, et kui ma ostan endale väga kalli BMW ja tahaks natukene kuumaksuga abi saada, siis ma võin müüa näiteks Tere piimatööstusele 3 päeva ja siis sõidan sellega ringi ja saan natukene raha tagasi. Sa avasid selle düstoopia, mis kaastab. Reklaamituru demokratiseerimine on see. Ei, no aga Google elab ju sellest, eks ole. Mina teen kodulehe ja lasen neil seal reklaame näidata. Ott Tänak elab sellest, ta saab ju, vaata auto on kleepse täis erinevate sponsorit, et me kõik olla need Ott Tänakud nagu. Ja kui ma ütlen, et ma kavatsen järgmised 3 päeva sõita Tallinnas Bolti, olen kogu aeg, praktiliselt, ma ei tea, 16 tundi päevas väljas ja südalinnas, võib-olla Tere piimatööstus tõesti tahaks väikse raha mulle selle eest panna või mis iganes. Just, aga innovatsioon on selles, et tänu e-ekraanile saad sa müüa seda reklaami minutipõhiselt näiteks, mis iganes hetkega muutudes on ju, et täpselt kes kiiremini rohkem pakub. Aga vaatame korraksegi, mis meil veel CES-iltis huvitavat tuli tegelikult, mis meil laua peale käib. Ehk siis ma vaatan praegu oma laua peal ringi mis see võiks olla, kui sa siit vaata, mul laud on nii mul on siin paar telefoni, arvuti on laua all okay, aga sülle läheb sulle arvuti äkki, kui on sülearvuti sobiks. Sülearvuti on mul ka olemas, jah. Ei, mul on siin, vaatasin igast asju, kaardipakk on ja radiaatori termostaat ja kõrvaklapid. Ei ole üldse põnev. 2 tühja patareid kuhu sa sihtisid oma juttu? No ma vaatasin ikkagi CES-il, mis meil on siin veel kirjas, on see, et tegelikult tohutu hulk sülearvuteid tuli välja monitorist natuke juba rääkisime ka. Aga Ryzenilt tuli uus siis sülearvutiprotsessorite seeria ja see on vist pigem mõeldud ikkagi see on see tooteklass, mis on siis need kaasas kantavad mänguri masinad, mis on... seal on igasuguseid, et jah, selles mõttes, et tegelikult see 6000 seeria Ryzen protsessori line-up katab kogu valiku ja mis mind selle puhul, mulle tundub, et see on nagu üks suurimaid arvutialaseid asju, mis CES-ilt välja tuli, on see, et tegelikult see odavam ots Ryzen 6000-st on just see, mida inimesed ostavad, ehk siis seal hinnaklassis 500–900 eurot. Ja muidugi ka mängurarvutisse, mis lähevad sinna 2000-ni välja või rohkem. Aga seal on nagu oluline see, et siis uutel Ryzen protsessorite natukene kiirem protsessor ise oluliselt väiksem voolutarve, kui sel aastal juba olid Ryzen 5000 seeria protsessorid Inteliga täiesti võrdväärsed ja kohati paremad just akukestuse poolest. Siis nüüd on akukestus veel parem ja esimest korda ajaloos on siis Vega asemel graafikamooduliks on RDNA 2, mis on sama graafikarhitektuur kui PlayStation 5 ja Xbox Series X-is. Mis tähendab seda, et põhimõtteliselt sama raha eest saab 2 korda rohkem graafikavõimsust tavaline nii-öelda siis tavakasutaja normaalne sülearvuti. Ja see on ikkagi väga suur hüpe. Aga samal ajal Intel ju nügis ka edasi, eks? Intel teeb ka midagi, aga Intelil on need 12. põlvkonna sülearvutiprotsessorid ikkagi veel sellised, need tuleb, aga nad on veidi nagu proovimata, et põhirõhk läheb neil lauaarvutitesse ja lauaarvutiprotsessorid tulevad uued, et kui siiamaani oli see Inteli Alder Lake 12. põlvkonna protsessorid hästi kallid ja see on väga tippklass, mis võttis väga palju voolu, siis CES-il nad kuulutasid välja terve hunniku uusi soodsam hinnaklassi protsessor, mida saab ka selline mitte high-end mängur või inimene, kes ei taha endale meeletult videotöötusriigi osta.
ja AMD-l tuleb sellele mingil määral vastand siis aasta teises pooles Zen 4 ehk siis Ryzen 7 protsessoriga, millel on suurim asi on ilmselt see, et neil on rohkem cache'i ja lisaks PCI Express 5, mis ka Inteli uutel on olemas, sest me teame, et uued PCI Express 5 toega SSD-d näiteks on nii uskumatult kiired, et see on lausa ebareaalne, et vist üle 100 korra kiirem kui tavaline kõvaketas, nii et see vahe, see kui kiireks on läinud SSD järsku on nagu kuidagi fantastiline. Ja aga seal, vaata, ütleme viimased paar aastat isegi ma ütleks, eelkõige lauaarvutites on olnud suhteliselt selge, et AMD on teinud puhta töö. Välja arvatud võib-olla mõnes üksikus niši sellises kasutusmudelis, aga kõige kiiremad protsessorid olid AMD-l ja kõige jahedamad protsessorid olid AMD-l ja kõige hinnajaheduse kiiruse parima suhtega protsessorid olid AMD-l ja Intelit juba vaata, et labidad olid käes siin inimestel, kaevasid auda neile. Mulle tundub praeguseid selliseid uudiseid ja numbreid vaadates, et neil on väga hea šanss tagasi põrkuda ja pigem AMD peab olema nüüd see, kes siis hakkab higistama, et seal olid ju mingisugused protsessorid Meelis, ma ei tea, kas sa panid tähele, kas olid i3-d või i5-d, vist olid i5-d sellises mõistlikus hinnaklassis, mis AMD sama hinnaklassi juba hakkasid edestama nendest uutest, et seal mingit liikumist nagu täitsa toimub ja Intel on nüüd ikkagi ka kohe välja tulemas, ma saan aru, enda graafikakaartidega, mida oodatakse, millest täna keegi numbreid vähemasti avalikult ju ei tea. Samas mul on raske uskuda, et nad mingisuguse mõttetu plögaga välja tuleksid, vaid ilmselt nad ikkagi, ma usun ja loodan, et nad tulevad tõsiselt konkureerima ja praegustes oludes on ju eriti oluline, eriti tähtis on see, et mis see selline tootmisvõimekus on, et ega võib-olla ei olegi täna nii oluline kui kiire, et kas ta on kiirem kui Nvidia või kiirem kui AMD graafikakaart, aga kui neid on miskil põhjusel reaalselt poest saada, siis nad on juba võitnud. Ehk mulle tundub, et see mäng läheb või see maailm läheb alanud aastal palju huvitavamaks ja palju konkurentsi rohkemaks, mis meile tarbijatele on erakordselt hea uudis. Just nimelt, et lõpptulemusena see tähendabki rohkem konkurentsi ja me ei saa ju jätkuvalt, nagu ma eelmine saade vist ka rääkisime, kuidagi moodi selle Inteli ja AMD kemplemise juures unustada elevanti ruumis, kelleks on Apple ja M1. Ehk siis tegelikult nad peavad ju kõik endast andma, et saada nende enda jõudlus üles ilma väga suurt energiakulu tekitamata. Aga seda nad sellel X86 arhitektuuril ikkagi mina ei usu, et nad saaksid. Et Apple'il on ikka puhas arhitektuuri ja sulgudes siis tarkvara arhitektuuri. Ja muide, just, ja kui me räägime arhitektuuridest, siis tegelikult üks asi, mida CES-ile räägitud, millest ilmselt räägitakse peagi siin, ma arvan, et läheme paari nädala jooksul on või siis ka hiljemat uutel telefonide tutvustamisel veebruari alguses on see, et Samsungi siis järgmistel mudelitel, mis neil nüüd aasta alguses peaksid varsti välja tulema, on esimest korda selle sama AMD RDNA 2 põhise graafikaga mobiiliprotsessorid, nii et midagi tuleb ka sealt poolt ikkagi. Ja, nii et ma arvan, et tarbijale tuleb hea aasta ja võtmeküsimus on see, et kes mida kust toota. Ja mis turule jõuab, jah. Mis turule nagu reaalselt jõuab. Samas see tähendab ka seda, et me ei näe ilmselt väga suuri mingit hinnasula, sest et lihtsalt kipp ei suudeta nii palju toota, kui nõudlust on. Nii, vaataks paar tervise asja. Oota, kas meil oli midagi veel või me võime tervise asjade juurde minna? Hans, kas sul või Meelis oli Räägime tervise asjadest, jah. Mõned huvitavad asjad, mis mulle silma hakkasid. Widdings on selline firma, mis teeb nutikellasid ja kaalusid. Nemad ostsid jupi Nokiat ära, kui ma õigest. Või Nokia ostis nemad ära. Ühtepidi see nüüd oli. Nokia ostis ennast Nokiat tagasi. Ja võt, näed, sellepärast oligi sassis. Et nendest ei ole viimasel ajal nagu väga midagi kuulda olnud, sest see nutikellade maailm mulle tundub on kuidagi nendest nagu mööda läinud ja nüüd nad on siis välja tulnud kaaluga, mis ühtlasi võimaldab mõõta EKG-d ehk ilmselt sarnasel moel nagu nutikellad võimaldavad mõõta EKG-d, võtad 2 käega sellest kaaluküles ja mingi jubin, võtad sealt kinni
ja siis ta mõõdab kõike seda tavalist rasvaprotsenti ja mida need kaalud mõõdavad, jumal üksi teab, kui täpselt, aga nüüd on sinna siis ka lisandunud EKG no.. Tegelikult see kaal on just selline, mida mina omale ostaks hea meelega, sest et siiamaani pole nagu väga sellist olnud just sellepärast, et mulle meeldiks nutikas kaal, aga ma tahaks ka sellist kaalu, mis siis mõõdab mu kehakompositsiooni õigesti, ehk siis 4 punktiga, ehk siis ongi see sama käepide. Aga neid on ju Meelis ja ükski neist ei ole minu teada nutikaalud, ehk siis ma pean ikkagi selle numbri ise kuhugi sisestama. Just, see on nagu rohkem laise inimese kaal, aga need nutikad kaalud on siiamaani kõik olnud ilma selle käepidemeta, minu teada. Okei, aga see EKG küsimus on seal, jah, ma pean tunnistama, et ei ole ülikoolis arstiõpet läbinud, et aga ma ei kujuta, et kui sa hommikul haigutades loivad sinna kaalu peale ja kuidagi kõigud seal natukene haigutad ja jumal teab, kuidas sa sellest kinni hoid, et mis see EKG kvaliteet on, mis sa saad ja mis selle asja mõte on? Ma julgeks arvata, et kui sa hoiad sealt ikkagi terve käega kinni, siis see on parem kui see näpu otsaga kella peal hoides. Jaa, seda küll. Aga Jaans? Ei, ma tahtsin öelda, et ütleme, sa ei saa kunagi kodus nii täpselt kui meditsiinilise seadmega haiglas, küll aga sa saad põhisiuksed häirete kohta saad juba nagu infot ja siis selleks töötavad kindlasti see hästi. Aga siis see oli väga veider toode firmalt, mis siis oli, Sengled Smart Health Monitoring Light, mis oli nutipirn, mis siis keelatakse lambi sisse või kuhugi lakke ja mis lisaks kõigele muule mõõdab sinu und ja väidetavalt ka pulsi sagedust ja kehatemperatuuri. Ehk et su kodu jälgib sind, no nüüd ikka täitsa sõna otseses mõttes, et mitte, et sul on nutikas kaamera, vaid sul on nutikas pirn. Kuule, see on juba mingisuguse radari tehnoloogiaga, see kõlab mulle natuke nagu kahtlaselt. See on CES-i materjal, see on täpselt see, mida CES-ilt tuleb. Aga kujuta ette, kui see töötab. Et pooleli siuke nagu vaimuhaige luulu, et meil lambi pirn jälgib mind öösiti, eks? Aga reaalselt ma arvan, et jälgib. No ma ei tea, kuidas ta saaks kuskil teki all, no mida ta jälgib, no vaata ei tea, et enne ei tea, kui see ükskord välja jõuab, aga no eks CES-il on neid Bluetoothiga ambarju ju varem ka nagu tehtud. No üks asi, mis mulle veel tervisevaldkonnast juba eelmine aasta Razer lubas välja tuua näomaski siis koroonaviiruse pandeemia ajaks koos valjuhääldiga ja ei teinud seda, aga nüüd lubasid uuesti, et sul on see mask ees, korduv kasutatav, aga sul on vaja inimestest ikkagi üle rääkida, et kui kõvemini või karjuda või teha ennast kuuldavaks, siis ta on nagu helivõimendi väike patareidega, et sa saad rääkida mitte summutatud maski sees, vaid kõva häälega, loodetavasti mitte selleks, et siis ma ei tea, käratada klienditeenindaja peale või kellegi peale, vaid et see on üks selline pandeemia ja tehnoloogia, mis nad lubasid, et lõpuks toovad selle välja, et ega kui ma seda oma silma kunagi näen, et siis ma usun, et selle taha on vaja. Mask megafon, ma saan aru. Jah, just. Okay. Loodame, et neid ei tule Eestis müügile. ei tahaks seda. Nii, mis veel, kas me läheme? Tervise teemade lõpuks Karminilt tuli 2 kella, lootsin, et tuleb rohkem, sest et nende kõige kangem Phoenix Air ja uus mudel on ka nagu lekkinud igati pidi, kes nad välja ei kuulutanud. Aga esimest korda on Karminil olemas siis kella peal mikrofon ja kõlar, mis mängib sulle muusikat, palju kes tahab kellast muusikat kuulata, aga põhiline on see, et sa saad helistada siis kellaga ja kasutada su telefonis olevat vaikimisi olevat assistenti, ehk Sirit või Google Assistenti, mis on nagu tegelikult Karmini pool areng, teiste puhul see ei ole areng, aga vähemalt on ta lõpuks sinnamaani jõudnud. Ja teine on siis Vivamove Sport, millel on selline peidetav ekraan, nagu neil ka varem on olnud, selline tavalise klassikaste kellastiiliga. Uuenduseks on see, et nad on natuke parema hinnaga kui vanad olid ja lisaks on siis värvid natuke teistsuguse. Ma lootsin, sinna tuleb ka GPS, aga GPS-i seal siiski veel siiamaani ei ole. Muidu oleks ta väga hea konkurent sellistele Fitbiti moodi asjadele. Aga see on lühidalt Karminist. Ja ma just tahtsin öelda selle kella teema juurde, et vaatan siin oma laua peal olevat nutikella ja selle aku on nüüd juba tühjaks läinud. Selle kellaga ma nüüd siis pidasin vastu aprillist
ehk üle poole aasta, 3 aastat. Ja nüüd ma siis võtsin, nüüd sai kõrini, ma võtsin käe pealt ära, mina enam ei taha ja mul on iga kellaga lõpuks nagu niimoodi läinud. Minul on iga kellaga niimoodi läinud, ma olen kõigi nendega rahul olnud. Ei, ma olen ka taga rahul, aga ma avastasin, et ma ei vaata teda eriti. Ja ta on kuidagi, lõpuks ikkagi kuidagi raske ja ma olen peaksin nädalaga ilma olnud, jube mõnus on. aga ma tellisin endale, proovi pärast ei ole kahjuks kohale jõudnud selle soomlaste selle sõrmuse, Oura. Ja kui see jõuab, ma natuke kannan teda, siis ma võin oma muljeid nagu jagada, et mulle tundub, et ma põhimõtteliselt tahan neid asju, mida see kell mõõdab, eks, et kuidas ma magan, kui palju ma liigun, aga kas ma pean sellist päris kolakate asja oma randmel selleks kandma, et mis ja on nagu kõige vähem ja just jah, et mis on nagu kõige vähem füüsiliselt raske ese või kõige selline märkamatum ese ja see sõrmus teoreetiliselt võiks olla aga eks näeb, kuidas ta siis päriselt toimib. See on huvitav teada küll, sellest sa võiks pärast siis muljetada. Aga iseenesest minul, ma olen ka kogu aeg kasutanud pidevalt, päris palju kõige rohkem Garmini kellasid ja mul on kogu aeg meeldinud ja mina ütleks, et tõsi on see, et ma kasutan neid spordifunktsioone, mis peal on vähem, kui ma peaksin ja rohkem peaks ennast liigutama. Aga 2 asja, mida ma arvasin, et ma selle kella peal rohkem kasutan, mida ma pole praktiliselt üldse kasutanud, üks asi on maksed, sellepärast, et tegelikult on neid telefoniga mugavam teha. Ja teine asi on siis offline Spotify, siis muusika või podcastide kuulamine, et ka enamus kohtades, kus mina käin, on mul telefon kaasas, et ma suvel jooksmas praegu ei käi, kus oleks niimoodi telefonit teha, seal ta on tõesti asjalik, aga need 2 head omadust, mis see kellal peal on minu poolt häbiväärselt vähe kasutust saanud. Ja minu lemmikud siiamaani olid need Fitbiti charge'id, käevõlud, sest sensorid on seal väga head sees, aga see käevõru ise on väga väike võrreldes kellaga, väiksem ja ka see hästi minimalistlik, ta on selline must võru sul käe ümber ja peaaegu, et ei ole üldse kella moodi ja kaob sinna varruka alla ära, aga samas mõõdab kõike ja teeb kõike ja tal on ka see ekraan, kui sa peaks korra tahtma vaadata, et ma ei tea, mis iganes, et mitu sammu ma siis olen täna teinud või kuskil jooksu ajal, et mis see pulss mul nüüd siis on või midagi sellist, aga ta ei ole nagu sellise täiskella pretensioonikuse ja nõudmistega. Et minul läheb nende kelladega halvasti, mis on muidugi hea uudis, sest ma saan kokku hoida raha. Ei pea ostma endale kalleid kellasid, kui need mulle ei meeldi. Aga sõrmus ma olen lootusrikas. Kui tegelikult tahaks ju, see võiks olla veel väiksem, veel märkamatum. See on võib-olla asi, mida ma oleks nõus laskma endale kuhugi sisse opereerida, kui selline variant peaks tulema, et las ta siis mõõdab, mitu sammu ma teen ja mis mu pulss on ja mis mu kehatemperatuur ja mida nad kõike mõõdavad. Jääme siis ootama. Mõne nädala pärast ilmselt või kuu aja pärast ma ilmselt saan sellest rääkida. Aga ma arvan, me võiksime... Räägime lõpuks äkki veel ka sellest, Meelis, sul oli üks uus telefon käes, millest sa tahtsid teha kokkuvõtte. Tuleme maa peale tagasi. Müügile. On jah, kolistasin. Kolks käis kohe. No nii. Et tegelikult on see telefon kaua oodatud ja päris pikalt olnud selline kuulujutude küüsis, ma arvan, et tugev pool aastat on arvatud, et see kohe tuleb ja nüüd ta lõpuks tuli. Esimene asi, millest ma aru ei saa või mis on minu jaoks nagu segane, aga Samsung teeb ise paremini on see, et miks ometigi ei tulnud see välja detsembris, vaid tuli jaanuaris, kas on suutnud piisavalt kogust toota, et vahetult peale jõule, mis on nagu kõik kummalisem aeg. Teine, miks on see eriti kummaline, on see, et see tuli välja vahetult enne nende uue põlvkonna telefonide tulekuteks, mis ilmselt toimub veebruaris kõigi eelduste kohaselt. Ja veebruaris peaks tulema siis uus Samsung Galaxy seeria, aga see mudel, millest sina räägid, on... Galaxy S, see on ka tegelikult, see on Galaxy S21 FE ehk Fan Edition 5G, eelmine aasta oli Galaxy S20, mis oli hästi populaarne sellepärast, et ta hind eriti siis, kui ta oli natuke kukkunud, oli väga hea, kuigi ta ei olnud 5G-d, aga ta oli tipptasemel andmetega selline S20 nagu lihtsam variant. Ja sama asi on tegelikult ka see S21-ga, et ta on siis tavalise S21 lihtsam variant, tal on erinevalt tavalist S21-st on ta plastikkorpus. S21, tavalise S21 ja S21 plussi vahele jääb ta oma andmete poolest just sellepärast, et tal on suurem ekraan, suurem aku kui tavalise S21, aga samas on sarnane hind ja nüüd hind ongi see asi, mis on kõige suuremaks komistuskiviks, et ta maksab 749 €, siis 6 giga RAM-i ja 128 giga sisemälu ja 829 € on siis 8 giga ja 256, mis tähendab seda, et ta on praktiliselt sama hinnaga kui
küll aasta vana, aga siiski paremate andmetega vana S21, eks ole. No see on siis kõlab nagu tõeline fänni väljalase, fan edition, ehk siis eriti palju parem ei ole, on kehvem, aga sa ikkagi oled nõus maksma sellest väga palju. Ja et ta hind on nagu veidi ikkagi selline, võiks olla parem, et kui ta oleks mingi 599, siis ma julgeks seda täitsa edukalt soovitada. Ja esialgu mulle tundus paberi peal, et ka ekraan on nagu täpselt sama, mis oli selle kõvasti odavamal A52, mida ma kasutasin, eks ole, aga kui ma ta karbist välja võtsin, kõrvuti panin, siis ma sain aru, et ekraan on tegelikult omajagu kvaliteetsem, et ta on selline, ma ei oska seda kirjeldada, aga see pilt siin peal tundub olevat palju rohkem nii-öelda elus jutumärkides. Ehk siis seal on vahe ja loomulikult kaamerad on paremad, kaamerad on samad praktiliselt välja arvatud telekaamera, mis on tavalises 21, natukene on kehvema resolutsiooniga on siis telefotokaamera ja tal on ka juhtmeva plaadimine, mida odavamatel mudelitel ei ole, eks ole, et aga kellele ta suunatud on, miks ta sellise hinnaga on, miks ta sellise kuupäeval on seda, Samsung ei ütle ja me ei tea seda, aga mina ennustan, et selle hind, eriti kui S22 tuleb, siis kukub päris korralikult ja kui ta peaks kukkuma sinna 600 või isegi 500 euro kanti, siis võib seda täitsa edukalt soovitada, sest ta on tegelikult väga hea telefon, aga ta praegu hetkel on ta hinna ja omaduste suhe nagu natuke paigast arvelt, arvestades sellega, et sellised rohkem premium omadustega S21 seeria on tegelikult mitte siis FE seeria on müügil. Aga võib-olla, kuule, aga ütle mulle lühidalt seda ka, kas sa juba oled nii-öelda natukene kuulanud maad või oled kursis või lihtsalt, mis sa ootad nüüd ikkagi S22-st, mis siis peaks olema selle aasta siis Samsungi lipu? No me ei tea ju seda, ainukas, mida me teame, mida me leketest näinud oleme, on see, et tõenäoliselt nad asendavad Node'i, siis S22 Ultra peaks või võiks tulla Note'i asendamaks, tuleb pliiatsi tugi ja võib-olla isegi pliiats sisse ehitatud, nagu vanasti Node'id olid. Eks nad ongi lükanud tõenäoliselt selle väljalaske akna selliseks, et Note on nüüd nagu nii-öelda kadunud, selle asemel on see S22 Ultra tõenäoliselt, kus on pliiats ja Node'i asemel selline tipptelefon on praegu siis sügisel need volditavad mudelid, eks ole. Et see on nagu see uus kõige ägedam asi. Mul just tekkis selline vandenõuteooria, kui sa rääkisid sellest FE hinnast, et me ju teame kõik, et ma nüüd ei tea, kas viimasel ajal see peab ka paika, aga vanasti oli täitsa raudkindel, et tuleb Androidi telefon, ei tohi osta. Kuigi on hea telefon, aga sa ei tohi osta, sa pead ootama 2-3 kuud ja siis lähed ostad selle 30% odavamalt. Et kui nad tahavad seda FE-d müüa, et kui nad oleks toonud selle 599, kas nad oleks pidanud selle 400 peale kukutama, aga nüüd kuna nad tõid selle kalli hinnaga, nad saavad selle kukutada 599 peale ja müüa seda reaalselt hinnaga, millega nad algusest peale tahtsid müüa. Paratamatult ma pean selle teooriaga nõus olema. Et see sama jutt kehtib, ei tohi osta, ilmselt on hea telefon, oota ja siis vaatame, mis saab. Aga ma arvan, meie lõpetame oma saate vist ära või? Jaa, aitäh kõigile kuulajatele, osalejatele, rääkijatele. Ja öelge oma sõpradele, kust meid kuulata saab. Me oleme saanud mitmeid kirju inimestelt, kes juba leidsid meid üles ja nüüd on nii tore, et te jätkate ja oleme saanud ka kirju inimestelt, kes küsivad, kus te nüüd Henrik ja Ants ja Glenn ja Meelis ja teised, kus te olete nii-öelda eetris, et saatke oma, kui te juba olete selle saate lõpuni kuulanud, siis ma eeldan, et te olete aru saanud, kust meid kuulata saab, siis võib oma sõpradele ka öelda. Ma ei tea, praegu selle podcasti nimi on Nimeta, kas meil on Nimeta või Nimetu vist oli. Ma olen juba ise ka sassi. Sa ei tea, mis nimi on meie saade. See on Nimetu. Nimetu digisaade. Ja vaatame, jätame ta praegu sellise nimega, et kui minna podcasti äppi ja otsida Nimetu digisaade või Roonemaa või Lõugas või midagi sellist, siis me tuleme välja Spotify's ka ja igal pool, nii et saab kuulata igalt poolt välja arvatud FM raadioga. FM raadioga meid praegu kuulata ei saa, aga mujalt igalt poolt saab, nii et head kuulamist ja meie omalt poolt lubame, et nädala aja pärast oleme jälle tagasi.